moya ingcwele ngoba uyahlasela usathana uyahlasela ngenjalo lona igama liyanqoba yesingobela yo moya ingcwele Ummelanga babantwana zulu elihle nimile apha nimile kokusana inkosi ozungajikeleza ungaphakathi enhlizweni yakhe inkosi ozungajikeleza uYesu Kristu ngokuze ufile wavuka akusadingeke nambingelelo uyasithethelela kwingcwele kaNgcwele ngokwethu sizawuyela hayi man mafentile yo andiyazi ke ngokuba wena ngokuza ngabikho ke moment usukumuyo ngoku izaphosa le moment ngoba wena uthi ngezinye izinto akho kule ndawo ukuye inkosi yozumasikele nomthandazo ndiyaphinda ndithi awuxhomekekanga ngabantwana bame kule ndawo kodwa ukuze bawunyuse lo mthandazo ubheke phezulu kuzafuneka wena uthandaze kule ndawo ume kuyo ngaphakathi inkosi yozumasikele xa bezobheka emthandazweni sebenza moya ingcwele siyaphela singabantu abahle sebenza zulu eliphakeme usibonisa konke ubelizwe zezinto sizibonile senzeka noYesu wamthatha wambeka phezu kwentaba wathi uyabona le nto yonke ubunewune kungaguqa kum ndakunika bona inkosi yozumasikele sizibona sijobhekile inkosi yozumasikele kwezinye izinto ngenxa yezinto esiziboniswe usathana wazenza zazihle emehlweni ethu inkosi yozumasikele kodwa kufikelela lo xesha ngokuba sizihlambulule kuye uYesu Kristu inkosi yozumasikele sizokunikela kwenye imithwalo sizawuthabatha lo mithwalo siyiphose kuye inkosi yozuko bambi abanye apha bangabazali bambi abanye apha baneentungu zabantu akwabo bayaphela ziziyobisi bayaphela kutywala inkosi yozumasikele bambi abanye bayazama esikolweni kodwa kunzima umntana uba makapase kwale ayifundileyo ayinako ukuhlala engqondweni yakhe inkosi yozumasikele sifumane ezo challenges zizalo kubazali nisincedisa apho ngomthandazo sifumane ezo challenges zinjalo sithwele futhi singabanye sithwele le-challenges abazali bethu kuba iqalekiso kwaqaliso kumzali wakho umntu xa ejonga nabakonyanye akakwazi wena noba akho nento ayenzile ngenxa yokungafuni umzali wakho inkosi yozumasikele silulutsho oluthwele zonke abantwana bazifunisela lo mthandazo inkosi yozumasikele silulutsho lusokolayo kunzima imali yokuza ebonzweni asiphangeli inkosi yozumasikele bazasithabathela lo mthandazo usibhekisela kwaye kwale mali incinci sinayo funeka siphinde sincedisane nabazali kwangayo emakhaya inkosi yozumasikele le nto sifika ke ngoku sibuzwe ngabantu njengokuhlupheka nje kodwa uyakwazi uthatha i-1.5 iyotshona ngapha eRhawutini inkosi yozumasikele ubona ntoni kodwa ngoku sizele loo nto sizohlalela kule ndawo ukuze ahle amandla kaThixo zoclaima sikelela fondini zoclaima mafentile into zethu kuThixo uyayibona uba ondlela lokrelekrele ngayo makakunikele nto ezelezozafisana nengqondo yakho ngapha esikolweni ungafocasi uzawuthandazela ezo nto ukomanisi uzawuthandazela abagulayo because siyagula sihleli nje kule ndawo udakomanisi uzasicelela kuThixo inkosi yozumasikele uzawuqala udakomanisi anyuke inkosi yozumasikele xa esehla udakomanisi uzawunyuka umngwandi asicelele kuThixo asicelele kuThixo inkosi yozumasikele uba
siyasistruglisha esikolweni. Sistruglisha nje esikolweni ingathi side siyabuzwa ongathi akakholwa yaza yintoni nale nto bayikhonza yike yakho ibhesi yimini ithi ukukhonza ukho makungabi ngokweliso ngathi nithomalalisa abantu kodwa makube kungabaKristu makube ngokwabakhonzi bakaKristu inkosi yezulu kuba abanye sebeyihambe kakuhle mandendlela sebehambe kakuhle kodwa uSathane uyayivala udala uzasicelela kwezonto inkosi yezulu mayisikelele abasebenzi ezikolweni uzasicelela uThixo asivulele sithi ngoba sokwethu kule ndawo sithi ngokuza kwethu kule ndawo ubonakale ukuvuleka iminyango kwiifamilies abangathathi intweni inkosi yezulu mayisikelele xa uzawuphinda uthi ngegama lakho Yesu uguqa phansi konke siyakukhomanda asithi kuzawuguqa asithi kusenoguqa sithi kasinibizi igama lakho konke uguqa phansi inkosi yezulu mayisikelele. Xa isehla le ngoma niyihamisha xa isehla le ngoma nizayihamisha uzawunyuka udade ukomanisi nisincedisa noba uphazanga nisincedisa umthandazi inkosi yezulu mayisikelele xa uzawuthi umyeni igama lakho Yesu inkosi yezulu mayisikelele.